Gitu bang, kita mau beli tahu gejrot bang. Aduh, lah ngapa kita jatuh ya? Aduh. Wah, kemana nih ya? Tadi kita lihat tuh bunyinya ngik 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 ngik, tukang tahu gejrot ya. Ya kerja kemana sih tuh abang ya? Waduh, emang kagak mau dibeli pak? Ah, lah kita nungguin dari pagi, ini siang-siang jam 6 datang juga. Wah, di mana nih ya? Wah, di bang, woi tahu gejrot, woi, woi, oh lo rupanya lo. Wah, woi bang, wah diem baik lagi ah. Kita mau beli nih tahu gejrot tuh. Nih bang nih, kita beli tahu gejrot. Berapa duit ya? 10.000 lah bang. Ya, tapi kita jangan dicabain bang ya. Ya. Lah, lu mau dicabain dong lah? Ya kagak kali bang ah. Lah kita dicabain mau pedes kali. Dikit aja bang, jangan pakai bawang putih, bumbunya sedang aja dah. Ya, beres bos. Pokoknya bisa diatur. Aduh, ini tahunya dikit apa banyak? Ini banyak bang, yang namanya harus beli 10.000. Ya, udah, sabar, kita ulang. Waduh, mantap nih. 10.000 aja, 10.000. Iya udah. Tadi kembalian ya, duit kita kan 20 tadi tuh. Iya udah, satu aja nih, iya beres dah. Ah. Waduh bang, panas banget bang, dari tadi kita tungguin si abang belum juga datang. Lah ya namanya orang keliling, ya dagang. Ya, wah bang, tadi bang. Aduh, kita udah gerah nih bang. Aduh, cepetan bang. Hah? Lah lu kenapa? Lah kan gua nyabain tahu gejrot, bukannya lu lah kepanasan lah ngapa ngitir-ngitir begitu. Ya, aduh bang, wah kagak sabar bang. Wih, kita tunggu udah mantep banget. Tahu gejrotnya mantep dari bang ya. Nih, udah tuh gua kecapin tuh ya. Mantap dulu bang. Wah ini mantap, tahu gejrot diajar lagi lah. Tas, kita tungguin dari tengah hari. Udah juga datang akhir tahu gejrot datang juga nih bang. Wah ini, cik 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 cik. Aduh mantap dah. Dapat tahu gejrot. Kita tungguin dari pagi sampai sore. Belum datang juga nih. Akhirnya tuh bang. Bang. Udah bang, yuk. Udah bang nih. Punya kita bang, udah bang. Nih, udah bang. Tuh, ya. Ya, belum dikasih. Ya gimana sih bang? Aduh. Ya, akhirnya kita kejedot juga dah. Lah, lah bang. Lah, lu kan gua belum kasih tahunya nih. Nih tahunya kami makan nih, makan, makan. Iya bang.